Idul Fitri. Poste ni muslimin da muslimat poste la having monato festo mecramico unu monato estas trepe havas tre prevaliĝas por la multa popolo de la tamudo mecramico. Do la nokte estas en mia urbo Dionisio Lando, ĉefe urbo Banda Aceh. La urbo Aceh estas ĉiuj urbo en la mia urbo havas la celebreto mecramico, la granda tago mecramico, la Idul Fitri mecramico. Dankon por vidi mia kara filmo mecramico. Ĉu vi vidi kaj ĉu vi vidas mecramico? La treble aŭtobuso, la la musko mecramico, imago mecramico. Mi ne scias kaj mi ne komprenas kial en mia urbo Aceho la multaj popoloj kaj multaj da viroj kaj virinoj havas la rigardu mecramico, la treble bela musko en la automobilo mecramico. Automobilo estas treble bela, treble bona mecramico. Multa da popolo havas la rigardu bildon, havas la filmon kaj havas la multa videon por la uploado en la YouTube. Dankon por vidi mia filmo mecramico. Ne forgesas mecramico. Por subscribos mia kanal mecramico. Estas Safir Ramadhani, mia loĝas en Banda Aceho, mia urbo estas Aceho kaj mi vivas en Banda Aceho. Ne forgesas mecramico. Venu a mia lando mecramico. Estas treble bela lando. Numero 1 mecramico en la tamudo turismo. Dankon por vidi mia mecramico. Hasta revido.